bin hjir yn 'e pleats yn Burgum om te harkjen nei de cd-presintaasje fan Gerbrich de Dekker. Ik ha al hiel lang in fan west fan Gerbrich en myn skoansoan spilet derby. Dus fandaar myn ynteresse om hjir te wêzen. Yn 'e takomst ferwachtsje ik noch hiel folle fan Gerbrich. Prachtige stem, in waarme frou, komt hielendal klear. No, ik fûn it moai en it wie hiel erch leuk en ja. Hey Herman, doe even mee. Wat we fan dy cd fûnen? Skitterend. Skitterend. Wat, wat fûn jij it moaiste nûmer? Mear as in freon. Ik fûn it dimjen fan de dei fûn ik it moaiste. Elke kear as je it singt, Nei Wytse ta. Dan raak je my. Oh Gerbrich, nei Wytse ta dan die my tinken oan Herman. Waarom? Die wie ek altyd moai. Ja. Sjoch, no sit er alwer oan bier. Ja, ja. Dy jongen nog even gaan. Ja. Ja. Sterker noch, dit is syn achtste al. Dat feroaret noait. Ik bin al fjouwer maand sober. Ik heb niks meer te zeggen. Want de Gerbrich is helemaal geweldich, hè? Helemaal geslaagd en helemaal geweldich. Hat tante Gerbrich hiel moai makke, hè? Mei al dy oaren, hè? Net allinnich. Tante Gerbrich kin hiel goed kletsen, hè? Hiel goed prate, hè? Dat sei se jûn ek al. Ja, mar tante Gerbrich is helemaal super fantastysk. Hey Gerbrich, nou het was geweldig, een geweldige cd. Zelfs ik als Groninger kon het verstaan en nou, we hebben 4 exemplaren gekocht. Dus als het dankzij ons geen goud of minstens platinum wordt, nou dan weet ik het ook niet meer. Lit har hjir mar bliuwe. Nou, Gerbrich, ik winskje dy hiel folle sukses. No de kop derôf is, hoopje ik datst in protte cd's ferkeapje silst en dat der in protte optredens út fuortkomme en datst der foaral in soad wille mei ha meist. Dat was him. Leave Gerbrich, ik bin super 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 trots op dy dat ik dyn kollega wêze mei en datsto sokke moaie muzyk makkest. Do hast my ontzettend djip rekke en ik wens dy hiel folle gelok en sukses mei dyn nije cd en ik hoop datst straks noch folle mear meitsje meist en dat ik noch hiel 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 faak by dy komme mei om dizze cd te hearren. En miskien kinst it ris even yn de teamkeamer fan ús jonge noch live allinnich en in moaie hantekening op de cd. Toedeloe! Hoi Gerbrich! Super optreden, een hele leuke cd en ja, we fine it fantastysk en ik hoop datst noch hiel folle moaie ferskes meitsje meist. Hey Gerbrich, dêr wiene we wer. Wy woene toch noch even wat sizze, toch? Nou ja, beslút myn dochter dy hat in hiele moaie cd makke en wy fine it dik sukses. Perfekt. Ja. Perfekt. Ja, de jonge wie sa't it wêze moast. Ja. Ik ha in stikje skreaun yn it boek, dêr ha ik ynsetten dat lytse suskes toch sa grut wêze kinne. Ja. Ha ik sein. Ja, nou, ik bin it mei dy iens. En wy binne super grutsk op dy. Helemaal super. Doei. Nou, ik sis ek noch wat. Op myn eigen cd-presintaasje Bubbels oan it ein fan de jûn iderien syn hûs en it wie fantastysk. Ik ha genoaten. De saal wie fol, de minsken wiene geweldich. En as dit it begjin is fan Bubbels fan myn cd, dan bin ik der hiel bliid mei. Dus alle minsken dy't hjir wiene, hartstikke bedankt. En ik gean no op bêd. Welterusten.